Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы иалагалаз аԥкрақәа рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҵаҟаҵара инақәыршәаны, жәабран 22 рзы аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа аҵаратә процесс нап адыркит. Уаанӡа жәабран 15 рзы аиҵбыратә классқәа аҵара иалагахьан. Иара убас жәабран 22 инаркны ауаажәларратә крыфарҭақәеи ақьафурҭақәеи рҿы аҭааҩцәа рыдыркылар ҟалоит. Убри аан, ирымоу аҭыԥқәа 50% идырмаҷроуп, иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәароуп. Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Тҟәарчал ақалақь аҿы аҵара процесс шеиҿкаау еилыркаауан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы акарантин ашьҭахь зҵара еиҭах ацзыркыз дыруаӡәкуп 10-тәи акласс аҵаҩы Ариана Џьынџьалԥҳа. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит ашкол шыгәхьаалгоз. Ҳәарада, ашкол аҿы ауп аҵара ахьысҭаху, сҩызцәеи сареи ҳаибабартә еиԥш, арҵаҩцәеи сареи ҳаиҿаԥшуа ацәажәара ҳаурц азыҳәан убас ашкол аҵара сҭахын. Ашьыжь ҳанааиуа ҳара антисептикқәа ҳхы иаҳархәоит, ҳнапқәа лаҳрыцқьоит, ҳнапқәа ҳаӡәӡәоит, убарҭ асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит. Ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 180-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аклассқәа дуӡам, урҭ рҿы аҵара зҵо 20-ҩык иреиҳаӡам. Ашкол хәыҷқәа рҵара апроцесс асанитартә ԥҟарақәа ирықәшәо еиҿкаауп. Школа аҭагылазаашьа зеиҭашәҳәо. Аԥҟарақәа зегь ҳрықәныҟәоит акарантин иазкны, ахәыҷқәа зегь нас ижәбоит, нас антисептикқәа ықәгылоуп, ашьыжь рнапқәа ирықәнаҭәаноуп ишыҩнало. Акласс ҳаҩныҵны адәахьы ҳацара азин ҳамаӡам, ҳаклассқәа рҿы адәахьы ҳхы-ҳгәы аамҭа, нас шьыжьмаҭрак ахь имцозар, рнапыӡәӡәара имцозар, абжьааԥны ҳакласс аҿоуп ҳахьыҟоу. Аҳауа инашәырсуа? Ааи, шԥаҩнаҳәо, дасу рхатәы ӡқәа рыцуп ахәыҷқәа. Ибзиоуп, лгәалаҟазаара? Лгәалаҟазаарагь бзиоуп. Агәабзиараз шәырҵаҩцәа рҟынтәи? Ааи, зегь бзиоуп, бзиоуп, ааи. Ахыхьчагатә маҭәахәқәа, аклассқәа рҿы аԥхарра ахьынӡаҟоу, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ргәабзиара зеиԥшроу ҳәа ашкол аҿы аҵара апроцесс аиҿкаара иадҳәалоу зегьы еилыркаауан Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Ашкол аусзуҩцәа ирҳәеит уажәы акрыфарҭа шарку, аха убраҟа ахәыҷқәа зыцҳаша ак ҟаҵаны, анаҩс хыхь ихагаланы рызшара азин ҟалар, ус ҟарҵарцгьы шырҭаху. Афымцалашара акәзар, уи ақәыӷәӷәара ахьылаҟәу иахҟьаны арԥхагақәа рымчхара маҷуп. Ашкол аҿы апартақәеи ашәҟәқәеи рызхом. Иҳамоуп апартақәа. Уи азы Тҟәарчал араион аҟынтәи ҳазыԥшуп ҽазныкгьы азаиавка. Уажәы актәи ашкол аҿы ирызхаӡомызт, иаҳбеит, уи азы иаарласны ирызнаҳгоит. Ашәҟәқәагьы 5000 цыра ашара ҳалагеит, аинтернатқәа рахь ирзаҳшеит ԥыҭк, уи азы Тҟәарчал ашколқәа рҿы ҳазҵааит, ишәзымхозар, Аурыстәылантәи ҳазааз ацхыраара раҳҭоит. Ашкол аусзуҩцәа ирҳәеит, аклассқәа зламаҷу ала мчыбжьык ахь фымш ракәым, хәымш аҵара рҵаларц ажәалагала шыҟарҵо. Ҳара мчыбжьыктәи ҳсааҭқәа нагӡаны ҳамоуп. Есымша аус ҳауеит, акласс дуқәа ҳамаӡам. Убри аҟынтәи арҵаратә процесс амҩаԥгара хәымш рыла ҳапрограмма иҳазхьымӡац ҳахьӡоит. Акызаҵәык проблеманы инхоит актәи аҩбатәи аклассқәа. Урҭ рзыҳәан ҷыдала изызхәыцтәу хшыҩҵакуп, избанзар, ҵыԥх анбан бзианы ирымҵаӡеит, иахьымӡаӡеит. Сынтәагьы анбанқәа маҷӡаны ирҵахьан, араҟа иҟоуп аԥхьаратә шьцыларақәа зегьы рышьақәыргылара, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит актәи аҩбатәи аклассқәа рыпроблема ҵарны иқәгылоуп. Егьырҭ зегьы ҳара, Аҟәа х-сааҭк акәзар ирымоу аиҳабыратә классқәа, ҳара ҳахә-сааҭкгьы ҳамоуп, хәымш аус аҳуеит, арҵаратә процесс ишцоз ицоит, иацышәҵаз амшқәа рыла иманшәалан ихаркәшар ҳалшоит. Аҟәатәи ашколқәа ишырыӡбаз аҵкыс еиӷьны ҳапрограмматә материал ҳахысуеит. Урҭ рҟны амчыбжьатәи асааҭқәагьы хәыҷык илаҟәуп. Макьаназы фымш аҵара ҳҵалароуп, избанзар, ихадоу зҵаара, агәабзиарагьы, аҵара процесс ахылаԥшроуп, аҳҭароуп, избанзар, уажәы аамҭа рацәаӡа иаҳцәыӡит, ҳазхымсыз рацәоуп, аиҭахысра ҳалаганы, нас апрограмма хацыркра ҳгәы иҭоуп, уи азы фымш афбатәи амш ацҵан. Уи азы хәыҷык иааҳачҳароуп, ҳгәаанагароуп, аҵара аминистрра араионқәа зегьы ҳразҵааны убыс иҳаӡбеит, уи азы ҳацныҟәароуп макьаназы. Насгьы амчыбжь аҩныҵҟа иҳамоуп алшара рхыԥхьаӡара, аурокқәа рхыԥхьаӡара рмаҷра, ҳәа ԥшь-урок, хә-урок, фба, бжьба ракәымкәа, афбатәи амш азы ирҵарц убыс ҳгәы иҭоуп. Иаҳҳәап, уажәы арҵаҩцәа онлаинла атехнологиақәа рыла изхьымӡаз, убри афбатәи амш рхы иархәаны иддырҵар рылшоит, иарбанзаалакгьы маҭәар. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 202-ҩык аҵара рҵоит, сменак ауп иҟоу. Ашкол аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, иҩнало ршоура ршәоит. Сынтәа ари ашкол иалгоит 11-ҩык аҵаҩцәа, дара иаҳзеиҭарҳәеит аԥхьаҟа агәҭакқәас ирымоу. Занааҭ аҳақьым сҭахуп макьаназы, аха нас исыԥсахыргьы ауеит, аха аҳақьым ахь макьана. Ҽазаҵәарак салагар сгәы иҭоуп. Аҩны саныҟаз ашкол гәхьаазгон даараӡа, дистанциала ҳаимадан, аурокқәа мҩаԥаҳгон, даараӡа игәхьаазгон, исҭахын саарц. Ашкол аҿы иаҳа еиӷьуп дистанциатә аимадара аҵкыс. Избан? Избанзар, ара иаҳзеиҭарҳәоит, иаҳбоит, блала ҳарҿаԥшуеит, ҳарзыӡырҩуеит дистанциа аҵкыс. Ари ашкол аҿгьы афымца лашара иацу ауадаҩрақәа рныруеит, уи инаҷыданы аспортзал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Анаҩс ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа мҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Арахь 54-ҩык ахәыҷқәа ныҟәоит, х-гәыԥк ыҟоуп, ахәыҷқәа рыԥсшьара аамҭа ҳақәшәеит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа еиҭарҳәеит асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо, ирҳәеит ахәыҷқәа рнапқәа шырыӡәӡәо, мамзаргьы антисептикала ишыдрыцқьо, ршоура шыршәо, гәыԥцыԥхьаӡа рхатә крыфарҭа шрымоу, ирыгу иалацәажәо ирҳәеит ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәа шырҭаху. Тҟәарчал изҭааз арҵаратә усҳәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еихишьаалеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ҳарҭааит актәи аԥшьбатәи ашколқәа Тҟәарчал ақалақь иаҵанакуа, иаҳбеит, игәаҳҭеит иахьынӡақәҵныҟәо асанитартә ԥҟарақәа. Сара сгәаанагарала, ирылшо зегь ҟарҵоит, ирымоуп зегь ирыхәаша антисептикқәа, сапын, напыӡәӡәарҭақәа рҿы ҳрыхәаԥшит иҟоу-иҟаму, иахьынӡарылшоз зегь иацныҟәоит. Егьыс ирыгыз ҳарҳәеит, иаҳҳәап, уажәы алашаразы даараӡа игәаҟуеит, Тҟәарчал ақалақь аҿы напряжение даара илаҟәуп, уи азы ашкол аҩнуҵҟа аԥхарра ҩнаӡам. Уи азы уигьы ҳгәыӷуеит, иҳаӡбоит ҳәа, агәра ҳдыргоит араион аҩныҵҟа убри азҵаара. Ахәыҷбаҳчагьы ҳаҭааит, ҳахәаԥшит, ашкол, ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа ҳаҩналеит, ахәыҷқәа цәан, аха иаҳбеит аҭагылазаашьа. Иҳарҳәеит ирыгу-ирыбзоу, уи азы хар рымам ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷбаҳча аҩнуҵҟагьы. Иара убас атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа аҭаан ирбеит Тҟәарчал зыргылара иаҿу аџьармыкьа. Ҳазҭагылоу аамҭазы уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа аанкылоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны, хәажәкырамза 10-нӡа русура аҟынтәи рхы иақәиҭуп 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа. Убри аан урҭ руалафахәы рызныжьуп. Аамҭала ари аус иадыԥхьалоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Акорреспондентцәа Аҟәа ақалақьтә школқәа рҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргон. Ақәҵара инақәыршәаны 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ирымоуп азин аҩны аангыларазы, аха иҳәатәуп хатә гәаԥхарала аусура аҭыҵра зҭаху мап шырцәырымкуа. Убри аан ирыҩуеит арзаҳал аҭакԥхықәра рхахьы ишырго ала. Убас Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҿы зԥышәа рацәоу, 60 шықәса ирҭысхьоу 37-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп. Убарҭ рахьынтәи хҩык аусура иҭымҵит, ргәабзиара иацәшәоит азыҳәан арзаҳалқәа рыҩит, аамҭала аусура ишҭымҵуа ала. Аха урҭ руалафахәы дара ирзаанхоит ақалақь ахадара, аҵара аусбарҭа, нас руалафахәқәа рзыршәуеит. Аусура иҭымҵыз арҵаҩцәа рыԥсахразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи апрактикантцәа аашьҭуп. Урҭ аԥышәа змоу аҩны иҟоу арҵаҩцәеи дареи еимадоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы 700-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҭоуп. Аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа зынӡа еиқәымшәо аурокқәа еиҿкаауп, рыҩналарҭақәа хаз-хазуп. 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ракәзар, 10-ҩык ыҟоуп. Адҵа 19 аҵара аминистрра аҟынтәи иаҳауз инақәыршәаны, апункт 6 излаҳәо ала, 60 шықәса зхыҵуа арҵаҩцәа рхы иақәиҭтәуп амза 10, хәажәкыра 10-нӡа. аԥкрақәа излаҳарҳәо ала. Урҭ ироуеит дара руалафахәы еиқәырханы, аха арҵаҩцәа ирымазар агәаҳәара хатәгәаԥхарала аусурахь ааира, ирыҩит арзаҳалқәа, ргәабзиара азыҳәан аҭакԥхықәра дара рхы иадырҵеит. Ус еиԥш иҟоу иахьа ԥшьҩык арҵаҩцәа ҳамоуп, 60 шықәса ирҭысхьеит, аха аус руеит. Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи ашкол аҟны 20-ҩык зықәра иҭысхьоу арҵаҩцәа ыҟоуп, аха ашкол адиректор Елина Поверскер лажәақәа рыла арҵаҩцәа зегьы аусура иҭыҵхьеит. 60 шықәса сырҭысхьеит, ииашаны, имшәо нас, ишырҳәо еиԥш, ажәлар рҿы агаӡаҩуп имшәо, ҳаргьы ҳшәоит, аха аусура аҭыҵра ҳазҳәон, избанзар ари ҳара ҳусуроуп, ҳаԥсҭазаароуп. Аҩны ҳахьынӡатәазгьы даарак ҳманшәалаӡамызт аҩны ҳахьыҟаз, избанзар иаҳҭахын аусура, ҳхәыҷқәа ҳара ҳагәхьааргоит, дара гәхьааҳгоит ҳхәыҷқәагьы. Убри аҟнытә иҳаӡбеит, сара схаҭала схазы исҳәоит, схаҭазы исыӡбеит аусура сҭыҵуеит ҳәа, сҩызцәа зегьы ахьҭыҵуа. Макьана ус, нас исылымшогьы схы збаӡом азыҳәаны, сҭыҵит сымшәаӡакәа аусура. Сгәы иаанагоит, нас сахьҭыҵыз бааԥсны иҟасымҵеит ҳәа, Аԥсынтәыла, аԥсадгьыл, нас иахәо абызшәа ахәыҷқәа дырҵараҿы аџьабаа иаҳбахьоу убри ԥхасҭахар ҳҭахӡам. Хәажәкыра 10-нӡа русура аҟынтәи рхы иақәиҭуп 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны дара зегьы руалафахәы шроулац ироулоит. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа иазгәалҭеит, аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәа ргәабзиара ашәарҭара иҭадмыргыларц азы аҩны иҟазаарц рылшоит. Убри аан ауалафахәы шроуц ироулоит, аԥкрақәа ыҟанаҵы. Ашколқәа ҭыҵра аҽеиқәыршәара, аҽазыҟаҵара апроцесс аҿы иҳазцәырҵыз азҵаарахь 60 иреиҳаны арҵаҩцәа ҳамоуп ашколқәа рҿы. Урҭ ахылаԥшра шԥараҳҭо, насгьы аҳәынҭқар идҵаԥҟа ҳашԥақәныҟәо? Зегьы адҵаԥҟа рызнаган. Агәаҳәара зманы иҟаз арҵаҩцәа зегьы аусура иҭыҵит. Агәаҳәара змамыз, иаҳҳәап, ачымазара иахҟьаны ашәарҭара иҭагылаз арҵаҩцәа, урҭ аҩны аамҭала ихаанҿасыз ыҟоуп ашколқәа рҿы. Урҭ рхаҭыԥан аҿарацәа гәыԥ-гәыԥла, нас арҵаҩцәагьы ахьыҟоу ыҟоуп, ихазнеиз, егьирахь уахәаԥшуазар, дара арҵаҩцәа 60 иреиҳаны изҭахымыз, мчыла иҭаҳгаз аусура ҳәа аӡәгьы иҟаӡам, агәаҳәара змамкәа иҟаз зегьы аамҭала аҩны иҟоуп. Уи иаанагаӡом улафахәыда иаанхоит ҳәа, аулафахәы азҵаара ақалақь ахада иаԥхьа асиақәа наганы ираҳҭахьеит, убарҭ рнаҩс дара аусура иааизгьы рулафахәы аус ӡбахоуп. Аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҟны иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, ахәыҷқәа ахыбра иҩналаанӡа ршоура гәарҭоит, рнапқәа антисептикқәа рықәырҭәоит. Уажәраанӡа ашколқәа рахь аиҵбыратә классқәа ракәызҭгьы ицоз, иҳәатәуп жәабран 22 инаркны аиҳабыратә классқәагьы ашкол ахь ишдәықәлаз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәылаҿы абылрақәа рзы аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит. Убас иаха ҵхагәаны Сахаров имҩаҿы игылоу ахатәы арҵаратә школ «Альфа» ахыбра аҩныҵҟа амцакра ҟалеит. Уи гәарҭеит ааигәа инхоз ауааԥсыра. Абылра шыҟалаз ала Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы иаразнак адырра ҟаҵан. Аҟәа ақалақь абылра ҽацәыхьчара аиқәырхаратә гәыԥ аамҭа маҷк иалагӡаны иаразнак абылра ахьыҟалаз инеит. Дара ражәақәа рыла, уи аамҭазы амца иамҽханакхьан ахыбра аҩбатәи аихагыла ауадақәа руак. Иблыз адашьма аилаҳара иахҟьаны аҵаҟа иҟаз ауадагьы абылра иалагеит, алҩагьы ӷәӷәала иҩначит. Амцарцәара иалахәын Аҟәа ақалақь абылра ҽацәыхьчара аиқәырхаратә гәыԥ иатәу амцарцәагатә машьынақәа хԥеи аиқәырхаҩцәеи. Абылра иахҟьаны акласстә уадақәа акы ахәҭак блит. Макьаназы ишьақәырӷәӷәам агәаанагарала, абылра зыхҟьаз хылаԥшрада иаҿакны иныжьыз афымцатә рԥхага ауп. Ауааԥсыра рганахьала машәыр ҟамлеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит еснагь агәҽанызаара аадырԥшларц, аиҳаракгьы уажәы аҵаратә процесс анхацырку аамҭазы ашколқәа рҿы арԥхагақәа аҿакны иаанырмыжьларц, абылра ҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Там уже дайте ствол сюда. Надо там пролить снизу, да. Отойдите! Иҳаҩсыз ахәашазы Гәдоуҭа ақалақь аҿы ахатәы ҩны амца акит. Абылра иахҟьаны иҭахеит ҩыџьа ахәыҷқәа, 2018, 2020 шықәсқәа рзы ииз. Арыцҳара иақәшәаз аҭаацәара ацхыраара рыҭара рхахьы иргеит атәыла аиҳабыра. Уи азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭахьы адырра ҟаҵан. Грибоедов ихьӡ зху Жәларбжьаратәи азини аекономикеи ринститут апроректор Николаи Королиов Гагратәи агуманитартә ааглыхратә техникум даҭааит. Аԥсны атуризм аминистрреи ари аинститути ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аҵараиурҭақәа аԥхьаҟа ргәы иҭоуп атуризм ахырхарҭала аусеицура. Ҳара ҳинститут аҿы иазыхиоуп Аԥснынтәи астудентцәа рыдкылара, иара убри алагьы атуристтә хырхарҭаҿы акадрқәа рзыҟаҵара аан ахаҭабзиара аиӷьтәра азҿлымҳара аҳҭоит. Анаҩсгьы ҳгәы иҭоуп ҳаинститут афилиал Аԥсны аартра ҳәа азгәеиҭеит Николаи Королиов. Кьехьыриԥа ихьӡ зху Гагратәи агуманитартә ааглыхратә техникум адиректор Лаша Кьехьыриԥа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭрақәеи аусеицуреи иҿыцу акырӡа зҵазкуа шьаҿа хаданы дшахәаԥшуа. Жәабран 22 инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны латәарадатәи аҟәша афымца енергетикеи афымца техникеи рхырхарҭала аҩбатәи азанааҭ аиуразы адокументқәа рыдкылара иалагеит. Ари аҩыза ажәалагала ҟарҵеит Амшын Еиқәа афымцамч напхгара. Аӡәгьы изы имаӡам, аиҳаракгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы афымцамч ахырхарҭала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Иахьатәи аамҭазы арзаҳалқәа аларҵахьеит ааҩык. Аӡәгьы изы имаӡам ҳтәылаҿы афымцамч аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Ҳаамҭазы ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгатәу аусқәа рацәоуп. Насгьы урҭ ззанааҭ иазҟазоу специалистцәа адыԥхьалатәуп. Уи хықәкыс иҟаҵаны Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь аҳәара ҟарҵеит афымца енергетикеи афымца техникеи рхырхарҭала арҵаратә гәыԥ аадыртырц. Арзаҳалқәа ралаҵара актәи амш азы ашәҟәқәа аларҵеит ааҩык. Даур Ҷыҭанаа иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит аекономист изанааҭ ала. Бжьышықәса ҵуеит афымцамч аганахьала аус иуеижьҭеи. Хәышықәса ара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭан, салгеит. Снапы алакын, хы инаркны аусура салагеит Аҟәатәи СУЕС ҳәа изышьҭоу афымцаҳаҿы. Уи нахыс ҽаџьара аус зуан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан хәышықәса раԥхьа схынҳәит афымцаҳахьы. Уа аусура иснарбеит, аҟазара унапы ибзианы уа алакра уҭахызар, ибзианы аус уурц уҭахызар, алҵшәақәа ибзианы иоурц азыҳәан иара иахәҭоу аҵарадырра умазароуп. Убри аҟынтә иахьа сдокументқәа аласҵеит. Сгәы иаанагоит, уи ҳаԥхьаҟагьы ҳахәоит, избанзар егьырҭ анаплакқәагьы ԥхьаҟа ишцо еиԥш, ҳара ҳтәыгьы ҭыԥк аҿы иаангылаӡом, ԥхьаҟа ҳцар ҳҭахызар, аҵарагьы ихәҭаху ҳамазароуп. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны ари азанааҭ алазгалаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцаусзуҩ Гиви Миқаа шиакәу. Убри аахыс агроинженертә факультет имаҷҩымкәа аспециалистцәа, аенергетикцәа аунажьхьеит. Ус еибырҳәеит, сара арахь ауниверситет ааны исыдыркааит, ауниверситет ахь уцаны аспециальность аартуп ҳәа сарҳәеит. Аҩызцәагьы исыдгылеит зегьы. Аҩызцәа сыдгылан, сааит араҵәҟьа. Ҳанаа, аҵара программа шьақәыргылатәын. Апрограмма шьақәыргылатәын. Апрограмма ашьақәыргылара азыҳәан сара Урыстәылан сцеит, Московский энергетический институт ахь. Уаҵәҟьа сара сиқәшәеит, сара аҵара сыцызҵоз, ажәытә аҵара сыцызҵоз, Ленинград аҵара сыцызҵоз апрофессор сықәшәан, убри дааит абраҵәҟьа. Убри даазгеит сара. Араҵәҟьа ишьақәҳаргылеит Московский энергетический университет, аенергетический факультет иаҳа иркьаҿны, иаҳа иркьаҿны апрограмма ҟаҳҵеит абраҵәҟьа. Афымца енергетикеи афымца техникеи рхырхарҭала аҵара зҵо астудентцәа атеориа инаваргыланы апрактикатә зыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит. Иахьазы ари азанааҭ аганахьала аҵара рҵоит 82-ҩык, 16-ҩык сынтәа рҵара хдыркәшоит. Ааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Олег Алықьси-иԥа Гәарамиа ихьӡала Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Михаил Валери-иԥа Логәуа ашәҟәы ааишьҭит. Уи ашәҟәаҿы аҳәара ҟаҵан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа гәыԥҩык рзы аелектроснабжение ахырхарҭа ала агәыԥ аартызарц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ректорат ари аус иахаҵгылеит, иагьрыдыркылеит аӡбамҭа арзаҳалқәа ралаҵара азыҳәаны. Иазгәаҭатәуп агроинженертә факультет аҿы аелектроенергетикеи аелектрификациеи ахырхарҭа аартын 2000 шықәсазы, аҵыхәтәантәи 20 шықәса ирылагӡаны 214-ҩык аспециалистцәа аздырхиахьеит. Уи инаҷыданы иахьазы хҩык рҵара амагистратура иацырҵоит Ҟәбантәи агроинженертә университет аҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алаҳәара ҟанаҵоит жәабран 22 инаркны, хәажәкыра 5-нӡа аҩбатәи азанааҭ аиуразы агәаҳәара змоу зегьы алшара шрымоу афымца енергетикеи афымца техникеи рхырхарҭала арзаҳалқәа ралаҵараз. Уи азы иаҭаху аинформациа зегь шәоур шәылшоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асайт аҟны. Шьазина Ханагәыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҟны имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара анапаҵаҟа иҟоу аҟазаразы аҳәынҭқарратә монументалтә комиссиа аилатәара. Уи аҟны Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы ирылаҳәаз аконкурс алҵшәақәа ирылацәажәеит. Уи ашҟа инагаз апроектқәа рыхԥагьы рыдрымкылаӡеит. Убри аҟнытә ҩаԥхьа аконкурс ҿыц рылаҳәахоит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы жәларбжьаратәи аконкурс рыларҳәеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ицахьеит. Раԥхьа уи аҽалархәразы ажәалагалақәа ҟазҵаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт, аха акомиссиа аилатәараҿ иалырхыз апроектқәа хԥа роуп. Убарҭгьы ирыгу маҷым ҳәа иԥхьаӡаны рыдкылара мап ацәыркит. Избанзар, абаҟа ианыԥшуазароуп иара идоуҳа дызнысыз аҭоурыхтә мҩа. Арҭ ахырхарҭақәа зегьы аскульпторцәеи асахьаҭыхыҩцәеи русумҭақәа рҟны иаарԥшымхеит. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа ргәаанагара рҳәан, убыс иҳаӡбеит, иара апроектқәа иҵегь аус рыдулартәуп, насгьы ҳара убыс иҳаӡбеит, аҿыц аконкурс ауаа ирылаҳҳәоит. Иӡбатәу зҵааран иаанхоит Владислав Арӡынба ибаҟа ықәдыргыларан иахьыҟоу ахақәиҭра ашҭаҿы ибылны игылоу аиҳабыра реилазаара ахыбра. Избанзар, макьана еилкаам иара ареконструкциа зыҟарҵо, мамзаргьы идырбго. Уи азҵаара аныӡбахалак анаҩсоуп еиҳа ианымариахо Аԥсны актәи ахада ибаҟа аҟаҵарагьы. Иахьа Аԥсны игылоу абаҟақәа зегьы иаарылҳәҳәо иҟалароуп. Иаарылҳәҳәо иаанагаӡом ауарала ҭбаарала мацара. Ҩнуҵҟала иагәылоу, иара аепоха аныԥшуа, аамҭа аныԥшуа, аԥсуа хаҿра аныԥшуа, ахықәкы аныԥшуа азҵаара абас иқәыргылатәуп. Имҩаԥысыз аконкурс аҟынгьы иаабеит ицәгьамыз аусумҭақәа, аха ажәларгьы, иахәаԥшцәагьы, иҟазара иазааигәазгьы, иазааигәамызгьы, зегьы-зегьы еицҿакны ирҳәоз Владислав иҵакыра иҵанакуа ҳмилаҭ рҿаԥхьа, аҭоурых аҿаԥхьа, абри иҵегьгьы изынԥшуа, иҵегьгьы иҭбааны, ихы-иҿы гәылҭәааны изынԥшуа абаҟа ҳҭахуп ҳәа ауаа ирҳәаз ахаҵгылара, сара исҭахуп уаҵәы иҟазҵогьы убри ахаҵгылара арҭар. Акы, ари абстракттә форма еиҳа иаҳҳәап, уажәы Амиран Адлеиба иҟаиҵаз ани афакел кны, амца кны, ус азнеира, уи акы. Уи, нас, уигьы акы дахәаԥшны иҟаиҵеит, аҭоурых, ауаҩы ихы ахьҭниҵеит, ажәлар реидкылара, реиқәырхара. Уигьы акы, аха ауаа ирҭахуп, уигьы иашаны ирҭахызар ҟалап, иара иуаҩышьа, Владислав ду, ихатәрара, иԥшра исахьагьы убри еиҳа аԥыжәара аманы. Уи аҿы иаанымгылар сҭахуп сара, агьырахьгьы аҭоурых аганахьалагьы еидкыланы, иҵауроу, шәынтәны ишәаны изаны инагӡатәу зҵаароуп ари абаҟа. Иахьа аицәажәара имҩаԥысуаз ианыԥшит убас азнеира ԥыжәара шарҭо аӡәгьы уаҵәашьҭахьгьы. Саргьы убри даара сгәы иаахәон. Акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, ҳазҭало амза аҽеиҩшамҭазы аҳәынҭқарратә амонументалтә комиссиа аилатәара шымҩаԥгахо. Усҟан ауп Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы аконкурс ҿыц анрылаҳәахо. Уи рхы аладырхәырц рылшоит Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала рҩышьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара хықәкыс иҟаҵаны, ахәареи амазаареи рзы заанаҵтәи еицәажәарыла гәыԥҩык ауаа иҟарҵаз ацәгьоуразы имҩаԥнагоз аусҭҵаара хнаркәшеит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҭира хықәкыс иҟаҵаны амазааразы гәыԥҩык ауаа еицәажәаны имҩаԥыргаз ацәгьоуразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа имҩаԥнагоз аҭҵаарақәа хыркәшаны апрокуратура ахада ашьақәырӷәӷәара ала Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан инхо Ақаҩба Баҭал Лиова-иԥа иганахьала ихацыркыз ашьаус Гагратәи аӡбарҭахь инашьҭуп азакәан шьҭа змоу аӡбара адкыларазы. Абҵарамза 24 2020 шықәса рзы иаанкылаз Баҭал Ақаҩба иганахьала имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иара инхарҭа аҭыԥ аҟны ирыԥшааит аҭира изырхианы ишьҭаҵаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз аилаҳәарақәа. Аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар амилициа аусзуҩцәа иара убасгьы ирыԥшааит абнаҟны, Ақаҩба иҟаиҵаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟынгьы. Абри алагьы ишьақәыргылан ацәгьоуразы ахара здырҵои ахԥатәи ахаҿқәеи заанаҵ еицәажәаны Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара шеиҿыркааз. Дара аимадара рыбжьан амобилтә ҭца ала хьыӡшьарас ишьҭыхын Ахьӡ Таниа. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан еизган Ақаҩба ари аус иалахәхәра шьақәырӷәӷәоз акыр аматериалқәа, насгьы иаанкылоу атәылауаҩ еилыркаарақәа инақәыршәаны, ицәгьоуратә усқәа ирыбзоураны ирҳаит 400 000 мааҭ аԥара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа Аԥсны ахьалаирҵәоз иабзоураны. Ииуз ацәгьоурагьы еиҳагьы изырӷәӷәо акәны иҟоуп, иара активла идрыԥхьаӡало ацәгьоура иалахәхәра. Ақаҩба иус аӡбарҭахь инашьҭуп, аха Аԥсны арҩашьыгатә маҭәашьар аларҵәара знапы алаку ацәгьоуратә гәыԥ алахәцәа рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи иазырхо аусқәа ирҿуп. Зхаҭарақәа шьақәыргылам ацәгьоуцәа рганахьала имҩаԥысуа ашьаусҭҵаара адыррақәа аусҭҵаара иаԥырхагамхарц азы макьаназы ирыларҳәом, аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы Дамеи Кәыҷбериа изы аԥара аизгара хацыркуп. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Дамеи хәыҷы 5 шықәса ихыҵуеит. Даниз аҽны инаркны аԥсҭазаара азықәԥара даҿуп. Иара ичымазара шамахамзар иуԥымло агенетикатә ҟазшьа змоу чмазароуп. Диаанӡагьы еилыркаахьан ибаҩқәа шуашәшәыраз. Дамеи остеогенез захьӡу адиагноз изықәгылоуп. Уи иҭаацәа ианеилыркаа, рчара иқәнарҟьеит. Ари аҩыза ачымазара ыҟоуп ҳәагьы иҟамызт. Ахәыҷ иан акамера аԥхьа ацәажәара мап ацәылкит. Адунеи иқәу зегьы иреицәазар ҟалап ухәыҷы унапаҿы данузымкуа, уанызиламыхәмаруа ҳәа азгәалҭоит лара. Лҿаԥшыларала еилукаауан лхәыҷы дылгәыдылҳәҳәалартә еиԥш алшара ахьлымам шаҟа илцәыуадаҩу, избанзар, ас еиԥш қәрала имаҷу ихылаԥшра еиҳагьы иаҭахуп. Ас еиԥш иҟоу ачымазара аан, иарбанзаалак агәыдкылара, ахыза ақәҵара ишәарҭоуп иара изыҳәан. Иҟан убас еиԥш аҭагылазаашьақәа иан дангәыдылкылоз, мамзаргьы хызак аниқәылҵоз, ибаҩқәа анилаԥҵәоз. Уи даараӡа ишәарҭоуп. Даниозгьы ибаҩқәа илаԥҵәаны диит иара. Абас еиԥш, иаԥхьаҟа иԥсҭазаараҟны ибаҩқәа ԥымҵәаларц азыҳәан иҭахуп иара ахәышәтәра. Ҳара ҳгәыҳалалратә фонд изныкымкәа ари ахәыҷы ацхыраара инаҭахьеит, ахәышәтәырҭахь изныкымкәа дҳашьҭхьеит, иахәҭоу ацхыраара, медицинатә цхыраара зегьы иоухьеит. Уажәазы ҳара еизаҳго аԥара, уи шықәсык иалагӡаны имҩаԥырго амедицинатә цхыраагӡа злаиоуша зегьы уахь иаднакылоит, уи зегьы иазхоит. Ҳара агәыӷра ҳамоуп, абри ахәыҷы иахәҭоу зегьы амедицинатә цхыраара ианамҭо иоур, иаԥхьаҟа аныҟәара далагоит. Излаабо ала, ахәыҷы уажәы дызныҟәаӡом. Акызаҵәык узеигәырӷьаша ари ачымазара зцәа иалоу рышықәсынҵыра ианыԥшӡом. Дара аԥсҭазаара бзиа ирбоит, иҟәышуп, илахҿыхуп. Адунеи ган рацәала иҭырҵаауеит. Абас еиԥш дыҟоуп Дамеи хәыҷгьы. Иара ихала дныҟәартә алшара шимамгьы, ахәмарра мап ацәикӡом, асахьаҭыхра бзиа ибоит, еиуеиԥшым аԥшшәқәа ихы иаирхәоит. Еиҳа игәы иақәшәо акәзар, уи иҩычоу аԥшшәқәа роуп. Уи инаҷыдангьы амашьынақәа бзиа ибоит. Ишыжәбо еиԥш, аԥышәа змоу ныҟәцаҩык еиԥш амашьына аԥсҟы икуп. Я уверена. Я даже не знаю, что это делает. Дамеи хәыҷы аҩныҵҟала дыӷәӷәоуп, ихала дныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа имамзаргьы, игәы каижьуам. Ахәыҷы изыҟаҵаз ацхыраара иабзоураны игәабзиара ашьақәыргыларазы акурсқәа дырхысит Москва иҟоу амедицинатә центр аҿы. Уи иабзоураны Дамеи иныҟәашәа аҽарӷәӷәеит, ибаҩқәа ԥҵәар алшоит ҳәа иҟаз ашәара еиҳа имаҷхеит. Амедицинатә центр ахәыҷтәы ҳақьым излазгәалҭаз ала, уажәазы иҟоу алҵшәақәа рырӷәӷәаразы ихымԥадатәиуп аҽыхәшәтәра ацҵара. Убри аҟнытә Дамеи уаҟа изыԥшуп иахәҭоу ацхыраара иҭаразы. Иара ихәышәтәразы иаҭахуп 400 086 мааҭ. Аха арҭ аԥарақәа ахәыҷ иҭаацәа рзы аԥшаара хьанҭоуп. Анапеилаԥса ауаҩы дааӡоит. Аԥара ҳзеизгар, Дамеи хәыҷ деиқәҳархоит. Уи усҟак ԥара дуӡам. Даҽаӡәы шәиқәымгәыӷын, есымшәаргьы егьи ишәоит ҳәа. Дасу ҳара ҳхатәы лагала ҟаҳҵароуп. Шә-мааҭк акәзааит, 200 мааҭ акәзааит, иҟәнышәымшьан, избанзар, еизызго ҳрацәаҩхар, аԥарагьы рацәахоит. Шықәсыказтәи Дамеи ихәышәтәра ҳара иҳалшоит аԥара аизгара. Сшәыҳәоит, изаҳауа зегьы, Дамеи хәыҷы иаҳҭап ахәыҷра алаша. Уажәы ҳицхраар, анаҩс ишьапы дықәҳаргылар, иҟалап, ихалагьы иԥсҭазаара еиҿикаауа дҟалоит. Иахьа Дамеи изы ихәарҭоуп мааҭк иадамхаргьы аԥара. Дарбанзаалак ишәымоуп алшара иара ицхрааразы. Уи азы иаҭаху аСМС «Добро» ажәа анҵаны аномер 5050 ахь ашьҭроуп. Дамеи хәыҷ игәабзиара ашьақәыргыларазы досу иҳалшо ала ҳицхраап, иара убри алагьы агәыҳалалра ааҳарԥшып. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 23, Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш аламҭалазы Аҩадатәи арратә округ иаҵанакуа 500-ҩык инарзынаԥшуа аруаа ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахь аекскурсиақәа рзеиҿкаан. Абри атәы аанацҳауеит Аҩадатәи арратә округ апресс-маҵзура. Дара ҭааит аинрал-леитенант Сергеи Дбар ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи, Анаҟәаԥиатәи абаа, иара убас аруаа Аԥсны аҳра амузеи аҿы иҟан. Аӡиас Ԥсырӡхеи уи акәша-мыкәша аныҟәарақәа мҩаԥыргеит. Аруаа ирыцын афицарцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩи. Апрограммаҿы зынӡа иарбан аҭоурыхтә ҭыԥқәа 15 рҭаара. Жәабран 22, абри арыцхә аҽны Қырҭтәыла Ацентр Комитет Аԥснытәи обком абиуро аилатәараҿы иахәаԥшын 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа рнапы зҵарҩыз ашәҟәы. Ашәҟәы авторцәа рҟынтәи гәыԥҩык апартиа иалцан, рмаҵзурақәа ирымхын. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы ишәыдаагалоит уи иазку адырраҭара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш ԥшьуеит, ашьыжь ахәылбыҽхеи ақәа леира алшоит, ашьхарахь асы. Уахынла 5 градуск, ҽынла 8 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.